Assalamualaikum teman-teman. Ayo adik. Assalamualaikum teman-teman. Masih bersama Dek Caca Marica. Ya, jangan lupa di subscribe ya teman-teman, biar Dek Caca bermainnya tambah semangat. Oke. Ayo. Sekarang kita buka apa ini, Dik? Ini mainan yang dibeliin Mama kemarin, Adik. Kita buka ya, teman-teman. Ini ada tulisannya Safari, teman-teman. Buka, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada gambarnya. Apa ini, Cek? Singa. Terus yang satu kadal. Apa ini, Cek? Apa ini, Cek? Oh, dudu, salah. Bukan babi, teman-teman. Ini apa ya? Apa, Mah? Ini gambarnya lucu ini, Cek. Apa ya, Cek? Kudanil, teman-teman. Ayo dibuka. Buka. Aduh. Wah, ini. Wah, bentar, Dik. Ini diselakban dari pabrik, Dik. Gulingnya mana ya, teman-teman? Gulingnya di sana, Mah. Meja, Mah. Meja TV. Meja TV, Mah. Mah, tisu, Mah. Malah mana, Dik? Yuk kita buka yuk sambil nunggu Mama ambil tisu. Kasih Mama. Aduh, ayah Tiawan berkeringat, teman-teman. Nanti ini taruh bawah ya, teman-teman ya. Yo, ini belum dibuka, Dik. Ini tisunya taruh bawah. Yeay. Ini ya, maaf teman-teman ya, karena Cik Caca nggak punya meja, jadi mejanya pakai kardus. Kasian ya. Yang penting semangat, teman-teman. Wow, apaan nih? Apa itu, Dik? Wow, kita buka, teman-teman. Ini buat usia 2 ke atas ya, teman-teman ya. 2 tahun ke atas ya. Dadah teman-teman. Dadah teman-teman. Halo. Wow, apaan nih? Apa tuh, Cik? Ini warnanya apa, Cik? Biru. Loh, kok biru? Ini warnanya apa, Cik? Biru. Oh, katanya udah belajar sama Mama. Ini warnanya oranye apa pink ya, Cik ya? Merah. Yeay. Bentar ya, teman-teman. Dek Caca pilek, teman-teman. Oh, ada kakak. Sini, Kak, bermain, Kak. Pilek, teman-teman. Ada umbelnya, teman-teman. Ya. Secet, Dek. Ah, mantap. Ini buka lagi. Wow, apaan tuh? Warnanya apa, Cik? Ini, Cik? Kuning. Yeay. Ini, Cik. Dicetak, Cik. Dicetak gini, Cik. Ini ya. Ini, teman-teman. Caca
soalnya malam ya teman-teman, buat belajar balita. Ya kerja. Tapi jago. Wow, udah jadi. Udah jadi. Jelek teman-teman. Ye. Aku mau ini dulu. Ayo, sekarang buka yang ini, Dek. Aku. Ini apa, Dek, ini? Udah. Hah? Yang keras, Dek. Hah, kok jerapah? Kuda, sayang. Ini kuda. Ini kuda, teman-teman. Caca, maju sini. Yuk kita buka, teman-teman. Ayah piawan berkeringat, teman-teman. Dek, apa Dek ini dalamnya, Dek? Wow, yeay. Apa ini, teman-teman? Kita taruh bawah, teman-teman. Ini, wah, ada fotonya Dek Marija, yeay. Iya. Ya, apa ya? Wow. Ini apa, teman-teman? Itu jatuh, Dek. Nah, ini dalamnya malam ya, teman-teman. Wah, sampai melorot, Dek. Punya adik. Saking semangatnya, teman-teman. Wow. Kita benerin dulu ya, teman-teman. Wow. Ini apa ya, teman-teman? Kita buka lagi, teman-teman. Wow. Apaan tuh? Wow, ini dalamnya bukan coklat ya, teman-teman. Ini dalamnya malam ya. Wow, isinya 2, teman-teman. Ayo buka yuk. Ya, ini taruh sini, Dek. Ini apa, Dek? Wow, ini buat es krim ya. Yuk, taruh sini. Ini, Dek, bentar, Dek. Taruh sini ya. Satu ya. Terus yang kuning mana, Dek? Nah, ini, Dek. Kita campur ya, teman-teman. Ini merah sama kuning ya. Kita buat es krim. Ayah sayang. Yeay. Kita apa ya, Dek? Kita slender dulu ya, teman-teman. Nah, cepol, teman-teman. Yuk, ini, Dek. Nah, nggak bisa ya, teman-teman. Ini, Dek. Ya. Yuk kita. Ini, Dek, sini, Dek, kok sini. Ya, ini loh. Kita cetak, teman-teman. Iya, sayang. Caca, pilih, teman-teman.
Semoga cepat sembuh ya. Minta doanya. Yeay. Wow. Belum jadi teman-teman. Belum jadi teman-teman. Ini nanti sama. Kita teman-teman. Wow. Warna apa, Dek? Warna apa, Dek ini? Wow. Ini bukan makanan ya teman-teman. Ini malam ya teman-teman. Kita bikin lagi teman-teman. Yuk kita potong teman-teman kayak es potong. Lagi kita balik. Kita jadiin 3 ya teman-teman. 1, 2, 3. Aduh. Nggak bisa ya teman-teman. Yeay, udah jadi teman-teman. Yeay. Geleng. Nih, kita cetak. Cetak kuda saya. Kita potong ya teman-teman ya. Adik, udah belum? Kita ketek ya teman-teman biar cetakannya hasilnya sempurna. Udah jadi teman-teman. Ini hewan apa, Dek? Hewan apa ini, Dek? Oh, ini hewan badak bercula 1 teman-teman. Kita cetak kambing sayang. Kambing. Kita slender lagi teman-teman biar rata. Kita potong biar rata. Ini ya cara motongnya ya. Udah jadi teman-teman. Ini hewan apa ya teman-teman? Kuda.
Sebentar sayang. Jadi teman-teman, lu hati ke sini. Ya, ini apa, Dik? Yeay. Taruh sini, Dik. Caca pilek teman-teman. Udah ada 3 hewan ya teman-teman. 1 badak, 1 kuda. Ini apa ya teman-teman? Kayak biskuit ya teman-teman. Yuk kita pamit yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum teman-teman. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa ya, subscribe ya. Dik Caca Marica. Yeay.